Horas bangsa Batak molo mangoli berem bawa anak ni iwotom ahado si pasatommu ditiki pesta ujuk jala ahado si jalommo ditiki pesta ujuk alana di adat Batak majalo dohot mangalean. Jangan di skip, tontonlah. Info ini sangat penting. Yang pertama, yang diterima oleh tulang sejarah Timarakup adalah Jabar Hata, Jabar Juhud, dohot ti Timarakup. Yang dipersembahkan di apa? Parbuepir deke dohot ulos.